Hi guys, adi kami yana sa pipinuhan. O, adi an akon model. Mamukdo. Kay kadamo order ni. Mamukdo kuno siya, o. Adi, adi da, adi kato damo. Ano, o. Pukdoon ta. Ayan, o. Pukdoon ta ini usa, Loy. An mga kasadangan la para diri gud dagko tuda. Adto pa, o. Mao ini an amon pangabuhi, pangabuhi san parauma. Anay, anay. Itag ini sa akon, ay, na, ano ba kay Oo, itag ko ini sa imo. Huwag kang mag-alala. Ini na vlogger. Eh, na, anohon nga in pag-vlog? Kadi na, o, sige na. O, ayan. Nahagar na taon ini akon model sin pangabuhi. Uy, ta kay kuan na. Damo na. Ano, sir, manguha pa kita didi. Oh, yes. Sigihon ta para magyaman ka sa pag-vlogger. Sana nga. Di na ko nangarap. Ayan. Ay, gagmay. An amon pipino, diri ini namon pakanap. Ano ini siya? Ginbalayanan. Diri siya pakanap sa tuna. Kaya bongga an bunga. Oh. Oh, ayan. Yan, di ba? Oh. Didi pa, pakadi pa kay kadamo san tanom. Yes. Ayan. Diri ini sa akon, guys, sa akon ini bugto. Anay kay, ikaw? Ay, may-ada kinutkutan. Sunod-sunuran ako, pero para. Oo, ma'am. An model ko ini kay diri ako kay waray kami videographer. Ayan, oh, kay dako-dako ngay-an ini nga iya tanom. An nakaupay la sini kay nakabalayan siya, diri siya, diri nada-damage. Adto pa kat-o nag-ano sa tuna, adto dako. Sir, kailangan, sir, nano na la sunod na tanom ni Loloy? Mais. Ambot sa iya adto, oh. Nakasangyad adto, oh. Adi, nakasangyad. Sa ubos. Kaupay la, guys, mag-harvest, oy. Sugad sini an amon buhay didi sa probinsya, tiyaga la. Pag maduruto ka, may nilaga. May-ada ka, ano, may-ada ka future. Pag matiyaga. Adi, oh. Ayan, oh. Kadamo, oh. Ikaw naman. Oh, didi kati. Ini mo, ano ini ha, na akon in-harvest. Ako naman, kuan sa imo na nagkapin. Ayaw la pag-ano ko para long video kita. Exchange kami. Ako naman daw. Siya naman ang mag-harvest kay Kasi naman sa akon. Di ba? Makatol, guys. Makatol, guys. Puro la gaba. Wala kami, guys, mga jacket, guys. Sige, magkaparalatid nganing marit. Agoy, kadamo man hamurigas. Guys, kay delikado, guys. Makuha anay ako san pipino nga adi pa ho. Hala, Loy, ka, nano na sini an imo sunod? Maiha pa ini, Loy, no? Maiha pa ini, Loy. Ha? Kadamo nganing, diri ako kay kakatol. Tama na adto na. Hi guys, nakatlan naman ini na akong partner. Oh, ayan, kadamo. Oh, di ba? Kadamo, makatol gud man ngay-an. Makatol. Barato la, guys. Barato la. Pila, guys, an kilo? Pag volume, pwede 35. Siya an magkuha didi sa bukid. Dire, didto gad sa ano? Sa iyo. Oo. Basta damo, 10 pataas. Loy, nano imo next na ikuan, itanom? Ta, nagtanom naman si Teresa na si Uncle Pakwan. Pakwan. Ha? Ay, na kang pagribali, kay magkuri na kita. Loy, an mais, Loy. Ha? Ay, ta, Ginoo ko. Uy, may okra man didi. Di. Anay la, kay nagbubuot-buot ako sa akon view. Hala, kadamo pa gud sa pipinuhan ni. Sus, Diyos ko, nagdako gud kami sini na waray ini didi na kan tatay sin pulos. May-ada la ngay-an pulos. Hano, Ter? Ta? Ta, Diyos ko, pira la na sitaw, di nga kami nakakaba. Nagdadamo, kay itong pagbinta, baga kay wala kita didi volume nga buyer. Oo. Kadako pa man sini na space, Roy, para tanuman mo. Ay, anay, kay videohon ko kay si Ate Perina. Kadtuon ko, mao na la an akon deliveran sa alin. Ate Perina, an amon. Oh, Loy. Aba daw, Diyos ko, kadako san pipinuhan ni Luloy, pero kadamo pa tanuman ho. Uy, wara man kami balanghoy. Pero diri kamo nangunguha balanghoy, may-ada pa man ngay-an. Kay oo. Kay pag may order la. May order pagpakuha. Ta diri man si Uncle sa amo naghahapit. Ata, kay di man la kamo nagsasabi, kay ako di man gud kay kami la nangangaon liwat. Pagtuon. Nano inin diri na ini namumunga na mangga? Waray man nagbunga yana. Ay, na ako. Imo ini mga tanom, Ter, na mangga? Diri Dati pa, an tanom ko, adto, ho, sa may payag mo, ito na nako. Dati pa, waray na ako katanda, nagtubo la ngay-an ito dida. Diri ka dito, kay dati didi an payag ni Mangkol. Aw. Thank you guys for watching. Anay na. Bye-bye. Amping ta kanunay.